Mariti lai itu di son rohawi mabuan ulus raton ulus tong bang ulus ibadah muna bok kami son ulus nagajang toror rambu asa gajang mau murmuna torop nak pinopar mo songon nido di situ azu madoron nami saat solu saat tu portuan 300 dilik kau mangulu saat tu panggabias saat tu parorasa duku pasat tami uluson tu amuna saya lebentuk sehat nama mau ujulun non betul mak para musik gajang matong berita gabe, gajang berita horas bigon nami dihamu iboto nami. Asa sahak mahamut tong songon nedok nda tua-tua madohonon. Sah disulu sahat tu panggabian. Lelek kau mangulu sahat para horas tuhud jala gabian. Musik. Patahan. Simalaha, simadakon. Asa songon na begak ibereng. Disoro hami mabuan ulus na gajang, ulus na hafal. Tuhamu amang guru nami. Tung songono tarpasahat tami. Songon ulus muna dihamu amang guru nami do na guru nami. Unang berek kamu sian nilai uluson. Holang ngiroha mata debata ama nahupasahat tami tuhamuna. Gajang mau murumuna. Asa songon nero na tua-tua mana donon nami tu hamuna nongan. Mesita batu ama perlinggoman ni si borok. Amat tewat aro si buat tua lu mahitau salut di parorot. Mose. Dia Mose. Kamero sian horong itulang muna membuat ulus kejang rabu dohot ulus na hafal lau mangulusi ibadat dohot todi muna anggiat matutu saya gajang umurmu songon gajang ni rabu ni uluson saya tuhatta matuk tong mama semasuhamu dileo damu hagabion tujuan nyareo dohot akatiur ni pasarian di pasak tuhatta di tonga-tonga ni keluarga muna songoni mahatas ya kami laido itu muna butima. Baik kau musik naik, musik. Itu dia mau musik. Jadi di hamuna inang naburju na lagu naburu ni angginami rodo kami di son mabuan ulos na hafal ulos si torok rabu asa torok mat pinopar mo tujuanon las madaging mo las mapartodyo mo palason ni debata na martuay asa sahat ni sulu sa matubatian mulutong pesongonon ulos na tarpasahat tami sahat mausrogo tu panggabian sahat tu parhorasa. Musik. Mulai nami do iboto nami ison roro hami hula-hula muna marga baban ima mangalian ulos nagajak tuha muna songon ni dok di pamar madonon nami tuha mulai do ibotoku ador halupa mai menatugutu ni horbo ador hati ditutup ni robu nang nak sari matu mau lai do ibotoku pai do pahopu di hamu parmusin nami neng roma hami mabain ulos kamu mah nahobar tu si.
boro dan boro son rodo hami hula-hula muna margaraban pasaton ulus na gajang si Toro Prabu. Saya gajang mau umur munang boro dan nama boro satu marni satu marnono. Musik